Lá an dlíodóir a lé uach Uncail, rinne an seamra cuairte fad gáire. Ní gáire ciúin, ní gáire cuairteseach, a chasan an ceann hiúil, ach an cineal lán gránda a hagan ó dhiine a bhí ag fannach le fada dunne éigean a eicáil ag tíiteam agus a fuair a mian deire. Or nuair a lé an tuasal Harlan Rí, dlíodóir de chuid Burnt Ridge, Virginia, ó Sarge Carraig Silas Crenshaw a ire éinear. Mise Nettie Crenshaw, chuig bliana 10 díos, gan baile seasta faoi láthair agus gan tuismihéirí beá. An talamh hiomlán de lot tríocha a ceathair. Ina bhfuil tríocha acra de halamh jean an taobh thóir de Sutter's Gap, lena nádaitir gach ceart miarí agus uisce ann. Bhí is a gach fermar, siúpadóir agus siarannach a héig an aglas sa seamra sin, cat rinne Uncail. Dág sé jócaram. Bhí lot tríocha a ceathair cáilúil I Burnt Ridge, mar a bhíon madra olc cáilúil. Bhí is a gach dunne agus ní raibh éon dunne ag iarí Tríocha acra de dhian alflucha chó carraigach sin, nach níhan fiú na gáir An ihair, an méid beag a bhí ann, bhí sé ina scríam tunaí thar charraig bhanúsach. Beaganach go leor chun luchan a as. Cheannaigh Uncail in 1990 dó $10. Prachas a bhí ina jóg ann féin, agus cha sé na 20 bliain ina dhiar sin ag fáil magadh mar gheallir. Gargin carraige Silas Crenshaw. Tugad clochad tríocha acra Nuair a fuair sé bás sa ghéimre 1910 a héin, ina éinear ina bhathán ag bun an jean. Dúirstíne gur a bheith an t-aon rud a chéirí leis a hágáil an talamh sin ná deamach. Bhí mé imime seasamh cóil an seambra, cuairte I núna a bhí faite íosacht agam ó bhean an bhinisteir, mar nach raibh ceann agam féin. Fuair me bhean bás de pneumónia nuair a bhí mé 1 Marí Maithair mac Silas, I timpiste logala ghleann ina dhiar sin. Ó chin eile, bhí mé ag dal timpeall an leann, cosúil le cat stré, nach raibh éon dunne ag géirí a bheithú, ach I raibh éon dunne chomh fuair sin chun báide. 3 bhí leis an Uncail Vernon a ól, 2 bhí leis na Petersons a raibh cailín ag teastáil uathu chun a thuairt dá lenny óga, ach nach raibh túram ag teastáil uathu ón ghalín sin faoi rutar bé. Sé seachtaine leis an bhantrach Am's a fuair me nás léthireachta le cainle siatach agus cur amú, agus le déanaí ceithre bhí leis na bácalathe a dúirslam maidin an léthireachta uachta nach mealla mé fille, mar go raibh siad tar éis me lebbe a thuairt de bhuachail cáil ceathair a bhí níos úsáidí. Mar sin, bhí mé imime seasamh an sin sa gúna sin a fuair mé íosacht, chuig bliana 10 díos, díleachta, gan díidean, agus anis únéad brádúil tríocha acra de charraig nach mbeadh éon dunne amháin I ghleann Sutter tar éis chlacha mar brontanas. Mós míleata áil amach, cat a fuair mé amach an talamh gan luach sin, agus conas a tháinig na dúine céine ina gáire chug me bharas an glúine, nuair a rinne an thriomaigh is measa le 50 bliain a chuid fermacha glasa in an déan. Listal leis an gceannail seo agus insigh doms na thriomaigh, cá bhfuil tú ag féachans, mar go bhfuil scéal a d'arraigh an ghleann fad go deá
ag na tríocha acra carraige sin faoi Talamh. Bhog me isteach an Talamh, an lá dar ceann, man nach raibh éon áit eile agam le dal. Bhí bothan Uncail Silas ag bun an dín áit a raibh an charraige acu le stíal tannaí iarrach cré. Díreach go leor Talamh carram do struchtúr éon seanra le páise, bothan amad agus íorsmí de rud a bhíg ina gceartín glasraí uailmhiamach, a níos imithe go dtí darnán agus aniún fian. Bhí an bothan garbh ach soladach. Bhí Uncail ina hágalaí níos fearr ná fermeirear. Bhí an dían dangan. Bhí na ballaí líonta go cúramach. Agus an sarn amad, álacht iarraoin teilchta, a bhain sé as scartal scuile. Bhí sé fós ag tarrant mar bhrungróid. Bhí áiteanna níos measa le bheith I déanaar I sléifte Virginia, go luath I mí an bharrta. Ní mór an, ach roinnt. Taobhistí fuair mé an méid a bhí súil agam leis. Na Saolbhán bhagad do fearr a bhí ina tháinig ina annar le 10 mbliana. Labba, búr, dhá chathair, séilf de bhí camáte, bíobla, agus raifil nach raibh éasagam conas úsáid. Ach fuair mé freisin an méid nach raibh súil agam leis. Leabhar. Cruacha díomh an uairlár, gramathe faoin leapa, ag ghleann séilf féin déanta a bhí fad hiomlán an bhalla cúld. Leabhar gealaíocht, hidrealaíocht, irmíochtaí álchlochge, agus híreolaíocht, agus córais ann faoin Talamh. Leabhar le teideal cosúil le gluaiseacht isce, trí charraig foras agus shrúthanna subterranean de réigiún Appalachian agus tréir fársca do spriungaí, seeps agus aquifers de chuaige na Blue Ridge. Ní raibh Uncail ag fermeireacht na tríocha acra sin. Bhí sé as stáidear. Fuair mé an nátaí an dara lá I Mosca Stán faoin na clár uairlár. Ceithre nátamh gach ceannachu líonta ó chlúdach go clúdach ina scríbhneoireacht angel cúramach. Bhí siad eagrathe de réir bliana ó 1950 go 1980. A bhís duine siad scéal nar bhaic éon duine I Burnt Ridge riamh le foghlaim mar nar bhaic éon duine I Burnt Ridge riamh le fiafra. Chreid Silas Crenshaw go raibh isce faoin na charraig. Ní hábhán shrúthan, ní seep, aquifer. Pascamar ola bhór faoin Talamh a bhí á hiomláint ag umland thar Breer Mountain, a cura trí frithcneamhara álchlochge thar na mílte bliain isteach I clas nádúirta faoin dín. Cha sé 20 bliain ag mapal na ggóirithe dromchra, pastí cínig a dan glas I tríomach. Creinn áirithe a raibh a cuid fréamhacha ag dul chomhdán sin chun an taise híos a bhaint amach. Frithcneamhara san álchloch, áit a raibh fuair ag analú amach maidin saoirí, agus thar éon ruth eile, sra de fáilte spin an dín a chreitte a bhí ina buintí rachtainna titithe, chuig an ggóras uamh híos. Ní raibh an tuisce aimsithe aige riamh. Bhí sé gar. Bhí a cuid nátamh Jerry ag éirí níos mó sceitiméní, ag díriú fallán le imal thar an dín. Átarú na léimhe teachta agus na leibhéal taise ag léirú nach raibh drangla an aquifer ach 2 faoi grád. Ach heipir a sláinte bhí an gheimhre míle ní géad 2
tréis rud éigin a bhrise ina bhrallach, agus faoin aanar ina dhé sin bí sé imethe. Thua mé urlár a bhathán timpplaithe ag na nátamh sin, agus thug mé dhá rud le soléireacht hiomlán. An gcéad dul sias, í raibh Uncail ina Amadán. Bhí sé ina álaí ina bhreathnóir cuaireamach, agus muálaíoch a chai 2 scór bliain ag bailiú fiaimeise de héadach nar hastigh ó duine iad bí éisteach leis, mar gur ó bhar bocht a raibh talamh olcaige a tháinig. Agus an dara dul sias, bhí mé chuna uisce a aimsiú. Bhí na chéad mhíne faoi ceartas, ní faoi inachtain. Caithfidh mé a bheith meachanta faoi seo, mar go mbaineann na scéalta a insean dúine níos déanaí na cóhanna grána, na cóhanna éadacha, na cóhanna ina léann tú suas ag a trí a chlog maidin, ag fioflaí a mechtú beá faoin airrach. Ní raibh beagnach éon airgid agam, ní bharach an méid beag a bhí fágtha in ostat Uncail tar éis tálaí an dlíodóire, ach mí. Bhí na cannaí bia sa bhathán ag dul tríd an márta, ach faoin ebrán bhí acra orm bhealach ag géirí gachrúd. Me rárc, me chlúsaíocht, me chumas plandaí inite a aithint, agus me dhiúltú hiomlán fila sias go burnt ridge, agus irí aon duine cabhar. Ní raibh an jean cho carraigach agus a bhí sé gan saol. Bhún leabhar Uncail don féachant a méid a chail dúine eile. Idir na hiantralacha éalflacha I ghleann agus pácaí áit a raibh íthar carranta thar na cianta, bhí batha ann. Rathán fián sna gleannta scátha, chickweed agus sorrel amad feag anai thuaig. Seastán de chrainn galchnó dú an taobhthír den jean. A cuid cnóna fós scape an talamh ón titim seo caite. Paiste de flandaí sméardú fián a gheall tarthaí saoraigh. Agus sa stíl tommy iarrach cré aneice leis an bhathán, chur mé gáirgin, beag, édócha, stubborn. Ag úsáid síilte a cheanna mé le $1 a 1.50 ná dearannach ag an siopa cua éirí I Burnt Ridge. Áit a raibh an túnéir an túisiil gas ag fécinsearm le rud éigin idir trua adas tíospaige. An bhfuil tú ag pleanáil carraig a éimireacht a chalín, dúirt sé. Tá mé ag pleanáil ithe a dúirt mé. Bhí an gáirgin ag streichilt. Bhí an ihir bocht. Thug mé brat dulliu ón talamh fuairse chun é a thágáil suas. Jumpar mé bicéad isce ó chuthán bheag ceathú míle faoi bhathán. Rinne mé cumasc a gach píosa ábhar glasraí a détain a fháil. Ní raibh sé cosúil leis na fermacha sa ghleann thíos, na páirceanna iarrach seabhar sin le na níthir dúmh gáin agus a gcuid tobracha iontafa a bhí iscithe ag glúnta. Bhí magadh dornán glas I bharraige lia clice. Ach balumsa é agus coní sé beo mé tríd an géad éireach sin agus isteach sa saoró. Idir an dá líon le mé gach ceann de leabhar Uncail ó clúdach go clúdach. An nótamh ón géad leathanach go dtí an ceann dearannach. An sin arís bhún mé féin an eolaíocht ó céigslabhar cho seann sin go bhris an nasc ina lábha. Dabhla mé cat a bhí all-chloch. Mar ársa cóbhrúte I carraig thar na milliún bliain, línta le phríghníomhara agus uamhanna smaite ag isce báistí agéadach, ag túslaige na clice thar na mílise. Dabhla mé cat a bhí tírdreach carstach. Tír múnlacha ag carraig a túslaige ar bíd is sainaréanne iad paltaí, uamhanna agus traenáil faoin talamh.
agus Talamh cat a bhí aquifer. Conlacht de charraig thrasnathe a déitag isce talún a canál agus a hachar cosú le spúnse olan mhór faoin talamh. Cred Uncail go raibh an dín fad ina hí bhar ceann amháin. Agus dá bhéad a hiomlán an talamh lena nótamh ina lámh, ag maiteáil mo chuid brethadóireachtaí leis an méid a déifean a fheiceáil agus a bhuthú, ba is mó a chreid mé freisin. Fuair mé an chéad cóirthe fíor I mí iúil. Bhí Pollanán a bharcail Uncail mar uair a seacht, dúlagar hart dá thar déag tráid leithéad in aice le hiomel thar an dín. Bhí sé tuchta faoi deara aige go raibh an teacht ag an mun níos fuaire I gcónaí ná an dráncla, uaireanta faoi 50 céim léithanta té, agus go bhfeasam rathannach gruaig bhaighean ann, planda a teastaíonn taise leanúnach uí. Ghleann mé an smianagar. 3 lá ag iompar carraigecha de lámh, ag líana bicéad á niompar go dtí an tímal. Nuair a chreich mé an bun, bhí mo lámha amh, ach rinne an méid a fuair mé dearamad fad faoi. Faoi bhun an cré cóhrúte agus an bravlach, hí scailteag sa charraig bhunúsach, phrígneamh hart dá tráid leithéad, ag rí ó thuaidh go dtí an deisceart. Agus ón scailteag sin, hí fuair ag artú. Ní gé, rud ag an níos dúbhne, cosú leis an talamh ag analú. Chaine mé mo lámh as a thiom, agus bhí an téir taiis, agus bollag sé de charraig flúch, agus rud ag an ársa. Chur mé clachín sias, agus rinne mé córamh. A héin a dó a trí, agus an sin plop feint I bhead I ggéin. Isce 3 second faoi mo bhun. Thu mé imol an fallán sin, agus rinne mé cuine. Ní de bhrán ach de lúcha. An chéadúine a thug faoi deara cat a bhí á dhéanamh agam ná Harlan Jessup óg. Bhí Harlan 7 a 1 bliain d'aois. Saoirseach cloche scar a bhí ina chánaí I botháin hart mhíle sias an ghleann ó bhun magadh. Ba an cineál fér a tharraig na sléifte I gaineachtaí beaga ciún, féin leor, go mór dearamata ag pobal a bhí tar éis bogag thar a cheann. Bhí aithne aige methar. Bhí si tar éis seiceála a imirt fórsa hílis, tránóna dánach, agus ba Harlan an tain dunne a chúla mé riamh ag cainst methar gan magadh. Bhí sé le feiceáil imol mo hachailte maidin dhearag fómar, ag bra bheith siúil, ag fearra orm ag artú carraig a bhí níos treme ná mise faoi thrí. Bhí de seanachar ag caint faoi seo, a dúir sé ahal is dá me ag leanúint carraige a bhí siúlagainn le brianta. Dúirt go raibh tobar séalafa suas sa sliabh seo. Tá a dúirt mé, gan stoppe le mobbar. Cheap an cuideas mó, bhíne go raibh sé cracáte. Tá an cuideas mó, bhíne, mícheart faoi orabhar na rudaí. Dé Harlan orm ag obair fadjeic nó méid eile. An sin chuise síos a bhd siúil, bhain sé a seacaidte agus fiúg sé suas an dara Pollan amad. Tá mo ghrian go donna, a dúir sé, ach ibrion mo lámha fós. Tháinig sé gach lá ina dhiar sin. Dí briamar le chéile tríd an bhómar, ag glanne smíonachar, ag tochailt níos dún isteach sa sliamh.
Bhí aithne ag Talamh cloch an gí a raibh aithne agam leabhar go hínstalach, go fisiciúil, le tuiscint a chuaigh thar focail. Déadach sé brathnú bhloc eil chlucha, agus a rálam cá raibh sé briste, cé cho fada ó hím, cat iad na fósaí a bhógé. Bhún sé dom an charraig a léamh an gí, a raibh leabhar maithar bhúnte agam an t-earrach a léamh. Agus go mbeall go mualaíoch, hocail muid meallach isteach sa sliabh séalafa. Fuair muid an pasáiste I ndearg bhí na saona, dhá lá roimh lá an altathe. Ba déardín a bhí ann. Bhí an téir géir le gealtamas an chéad seach crua. Bhí mé ag obair ag an pointe is dúine dar dochal. Bhí imirt tar éis thart 15 trí isteach sa sliabh a leanna faoinm sin, ag leanúint canéal nádúirte sa charraig, a dúirt Harlan a bhí uisce sníte, gan dáró, nuair a Uncail mo hachara isteach I bholús. Ní charraig, ní cré, fuair, fluch, ag rí a bhfuil mai cosúil le doras a oscailt isteach sa géimre. Haring mé an tochar rais, agus chur mé mo chúil leis an ball. Dar chadas. Ach déan rudéigen a chlosisteáil. Fuaim cho ciún agus cho tarraseach sin, gur ceap mé dús, gur bheith mo chuid falla féin I mo chlúsa a bhí ann. Ba uisce Uisce ag glúiseacht. Áitéhann sa dar theachtas sin, bhí srí ag sile. Harlan, a whispered me. Bhí magadh ag crith. Harlan, tar an seo. Glú silam agus déiste. Chuí a thuúla, palla agus isciúil le híis, leathan. An sin, líonn siad le deora. Cur sé a lámh magúlan agus bhrú sé cócrua sin go gartaí sé. Do chanahar, a dúirt sé. A tíorna, a dia, a cholín, bhí do chanahar ceart. Thóg sé bhá theachtain eile arn an oscailt a leathnú go leor chun dul isteach. D'oscail an pasáiste isteach I uamh thart bhéad chéipil aglaise, 63 fad agus tríocha leithad, le úsdeor an bóchtach ag lonrú le taise. Agus feadh an uair ag teacht amach as scoilteann sa bheala I bhfad agus ag sile I gcenéil a bhí snoite aige thar na cínta, bhí shrú den isce is soléire, is fuaire a bhí feicte agam riamh, dhá trí leithad, sé earlach dibhnacht, ag sile le fáinne gan bhil rodéigen a bhí dhéanamh seo le 10,000 bliain. Cup mé mo lámha agus dúil mé. Bhí an tuisce millas agus fuair. Có fuair sin gur cur sé mo cuid fiacla ag pian, agus phlas sé de áiltreach agus tar hadas ghleann. Dóil Harlan freisin, agus hí sé rais I gcinne bheala na huamh, agus rinne sé gáire mar a dhéanann páistí gáire. Agus mé ag inniuthug leis an laingéir, thug mé an scéip hiomlán de cat a bhí mo cheannathar téire cúil. Ní raibh sé seo ach tobar. Ba fointe acabhalé an uamh áit a raibh scoilteanna ag teacht le héile, ag cur isce ón slíomh fad isteach sa tascamar faoi halamh seo. An shrú a bhí ach an ró chreabhaigh. Fianna se isce bhird a bhí ag síne I bhfad faoin an ghreim, ag sáthú na carraige póras le milliún ghleann, tríocha acra de charraig, agus faoi sin a géin. An ceist a bhí ann
ná conas an puisce a thabhairt chun an dromchla. Chonaic Harlan an réiteach látrach. Ní gá dún é a fompáil a dúirt sé. Tá an tuisce faoi bhrú ón slíomh. Níl ún ach caiinéal a ghearradh tríd an malla níos ísle. Ilinach chun an dromchla. Sile fa sé leis féin, cosúil le tobar artesian, ach ná dúirte. Thóg sé an gemraic a fad aran. Gearmúid céineal tríd an malla níos ísle den uamh ag leanúint scoilte ná dúirte. Faoin bhómar, bhí an céineal gá thar trí a fad. Faoin márta an ficiú, agus maidin an dara is fiche márta, 1912 díreach éon bhliain tar éis dom seasamh sa seomra cuairte sin ag éisteacht le gáire bhrís slúasad Harlan, príd an malla dearnach de charraig, agus tháinig uisce. Ní tricling, sreabhag, shrú seasta, chríostalach, a gcuirte amach as an slíomh áil is dá ma ag coineal a anala a bhí an slíomh i feadh na cianta. Rí sé síos an fáma i gceineal a bhí ullahógain. Harann sé isteach i máisín a bhí tócha ag Harland ó cloch cruachta, agus róshráha sé isteach i lebbe shrú nach raibh uisce ann i cíbhne beá. Seas mé an maidin fuair márta sin le huisce ag rí harmhróga, agus dúirt mé le héin dunne, leis an spéir, le methar. Fuair mé fuair mé d'uisce. An céad bhliain i raibh cuairim éinne. Bhí a gcuid tobar féin ag an gceann. Bhí na srúhanna ag rí lán ó lá sneachta an org. Bhí uisce ag daoine i Burnt Ridge, agus mar sin i raibh cús acu smaoinemh miamach. Bhí mé fós an Colleen Crenshaw, an ceann aisteach, an díleachta ina gcónaí ina héanaar tríocha acra de charraig le sean fér mar cuideachta. Ba iseacht an gí a beir an tobar. Chuí cúpla dunne suas cné a eáil, agus chuí siad hiúil ag crothaig a ginn. Búilte béidir, ach ní lár sin chuna túram fuam féin ná faoi ma halamh a afrú. Dúsaid mé an tuisce chun an drom a thrasnú. Le fainse úntafa thóg mé cáras iscice, canéal chiche, agus piapi cré a chudí haranlum a lagan trasna na hiireach tonaí i neice leis an gábán. Rinne mé na fánaí a harú le héal chloch cruachta. Lia mé na cherry le dulóga cóthúla, agus chuir mé clein tothaí, tar céire, luamhanna agus glasrí. Darí an tuisce gachrúd. I hiad a bhí na fúdar, tháinig dorcha agus beá. Faoin mbliain 1913 bhí mo éirim ghramme ag táirge níos mó in aghaidh an acra ná leath na bhéirmeacha bunlárach sa gheann. Ba é an rún an tuisce. Uisce taraiseach, ghleann, seibhir i mianrí ón aquifar éalchacha a bhuilig riamh, níor stop riamh. Cé go raibh fermarí eile ag bra bháisteach agus hobar éadamhan, bhí mo hábar ag dúirteag ag an ráta céime cibé an rá sé i mí úil nó i mí éanair. Thóg Harlan agus mé teach tobar thar an máisín ballacha áit a chuní teacht fuair an uisce banne úr agus imsolatach. Thóg mid lochan lán de chracht agus trúil chlocha don tréad beag gabhar déireachta a fuair mé deire. Bhí an drom ag éirí rutéigen nar hála géine,
agus bhí mé ag éirí dunne nar ceap éinne. Ansin tháinig samhradh 1,910 a cethar. Thosaigh sé tirim I mí na bealtaine. Faoin meitheamh hí na sruthanna íseal. Faoin iúl hí siad imithe. Bhacáil an ghleann faoi ghleann gan stíama. Chaimig féadmarí a cuid araf ag Carl agus ag Donal. Hit t-earracha a bhí iontafa le 50 bliain go lámh. Ansin go dtí rutar bé. Ba é an thriomaigh mór 1,910 a cethar an ceann ba bheasa a bhí feiche ag Sutter Valley ó 1,890 a trí. Agus tharla sé nuair a bhí gach fear óg thar lear, agus bhí gach tealach sínte cheana féin le ciumbáil. Chuaigh t-earracha an leann tirim ceann a ceann. Chuaigh tobar na badar dúis. Lean na bácarí 7 ina dhiaidh sin. Fiú an tobar baile I Burnt Ridge hit chomhíseal sin go raibh uisce á cheandáil go dá bhuc in aghaidh an charraig in aghaidh an lé. Agus irme rom hí an tobar ag sile. Ní raibh cuairim an aquifar faoin thriomaigh. Bhí sé a hiomlán ag blianta de bháisteach carranta a stóráiltear I milliún tonna de éalchlach póras inslacha ag daciad troí de charraig solatach. Ba bhab drangla an thriomaigh. Tháinig muisce ó níos dohanne. An céad dunne a tháinig ná an tuasal Peterson. Tháinig sí ag bon mo grama maidin déirdín I mí lómasa ag giompar 2 bhuc folamh agus a leann is óige iad a creamón. Níor féach sí orm. Déach sí an talamh. Dír sí an bhéadach sí a buc a líana ón ma tobar. Se, a dúirt mé. Níor chuir mé ilachirtí a chiní a dhéanamh. Íor chúbhna mé irtí gur chaisi amach as a teach mé. Ní dúirt mé focail amháin faoin seomra cuairte, ná faoin nára, ná faoin na míana a chaith mé acras agus iméanar. Dúirt mé se. Tháinig sí ais an ládar ceann lena cóirse. An ládar ceann tháinig 6 teaghlach. Faoin deireadh na seachtaine bhí líne ann. Ba bheallam a bheith soléir faoi rutéigean. Déadgan midir a dhearag orthu. Tá uisce I thriomaigh níos luachara ná ár. Déadgan éon freagas a anamniú agus bheith siad íochga mar gur bheith an roa eile ná a cuid leanaí a eiceáil ag fáiltart. Dhearfadh roinnt daoine, dhearfadh roinnt ceartas. Thug mé siar in aisce é gach brín. Chur mé stáisiún líonta bun ag an máisín, agus lig mé do dunne bí teacht bí, agus an méid a bhí uathe a thógáil. Níor íar mé éon rút ais. Thug mé uisce don na bácairí a chur amach as a teach mé. Thug mé uisce don úsal cás a rinne magadh orm. Thug mé uisce de healach ó ceann I bhead den jeann a chuala faoin ghleann an drom carraige leis an tobar nach raibh ag tríomú riamh. Díafrig Harlan díam uair amháin cén fáth dhéan me é. Bhí amar ina súl an báise ag féachant dhaoine ag dá síos an cosán droma lena micéad lán. Ní fiúid is agat a dúir sé. Béidir nach bhfuil a dúirs mé, ach ní le isag an uisce sin. Sílan sé t-earrach, agus is dólam gur sin an bailach ceart le bheith. Bhar an tríomach go dtí mí dhearg fómar. Fuoinm sin, bhí ma tobar
tar éis éirí mar an lifeline don gheann I fad. Teallaigh a chail gach rud. Barrí, gáirtíní, allach bhar, mar gheall iad uisce a tháinig ó tríocha acra de charraig nar hastig ó éinne. An chóir le baile I Burnt Ridge, humbled agus desperate, dír go formúil cad píopa a laigan ón ma tobar go dtí an sistan baile. Glach mé leis. Chíní mé an easement fad $1 agus dír mé ach go bhanag an tuisce séir daine a raibh gá leis. Tháinig an túsal gas chun mé a eáil tar éis don bháisteach fille deire. Seas é ma fórse lena hata ina lábha, gatha nach facha mé uair riamh, agus dúirt sé, bhí de cheannathar ag iarraí a rálín, rinn sé iarracht a jás ma fáistí suas ag gleach an áit sin, Harlan's Rest. Bunaí a cór isce an cnic túte I 1950 le mo chlár mar phríomhúnse. Bhí mé ar an bord ach dhiúltaí mé a bheith I mo cothaoirleach. Laig an cór píopaí fud an gleanna ag cinsiú grabh isce ghleann ag gach teaghlach beag beán a gcumas íoc. Bhún an trimach I 1940 a cethar ceacht don dlíodóir nar dhearmad sé riamh. Ní tráchtere an tuisce, is cócutine é. Faoin bliain 1960 bhí an cnoc a bhí ina grán ina hencuirte. Thug grúpaí scoile cuairt ar an uamh. Rinne ghleann ollscoile staidéir ar an bhainte isce. Bhún mé an ceacht céine do gach duine a bhún leabhar nótaí ma sean háthar dom. Féach níos duimhne, ní insin an dromtla beagnach rudar bidit. Scríomh mé leabhar I 1960 The Water Beneath the Rock. Contas a níon iníne fionachtain Silas Crenshaw na foilsiú ag an State University Press. Níor díle golóir é, bhí sé I gceist anam ma sean háthar a chur clúdach agus a cuid ebre idir naisc cearta. Bhar mé an gnoc sin go dtí deire ma sáil. Connach mé ma fáistí ag fás agus ag imirt agus ag fille le páistí dá cuid féin. Connach mé an gleann ag arú timpeall orm, bóthra nua, tithe nua, aidhanna nua. Ach níor athraigh an chlár riamh. Dúirt sé amach as an gnoc ag an ráta 60 céine, bliain I 9 bliana, 10 mbliana I 9 10 bliana, cófáinnach agus cóiontamha leis an gluch a bhí ag sreabhadh tríd. Fuair Daniel Bass I 1968 ar an barch saníthe, ag brathnú ar an ghleann ag titim taobhthír de Breer Mountain. Chuaigh mé in aice leis, agus coinne mé a theas a bhí fágtha go dtí gur tháinig na réaltaí amach, agus go raibh murmur an chlár an tain fuam sa gleann. Allach mé in aice le Harland, ar an gnach áit a raibh an teisce ag canú faoin gloch. Lean mé I gopur, bhí mo lábha rian funnam sin. Rinne mo glúine a gád I cinne gach artán, ach bhí an cnoc I mo chuid folle, agus bhí an oppur I mo chuid cnáfa. Sa bhliain 1981 enam ní Aquifer Crenshaw mar acfan nádúirte cosanta ag Stát Virginia. Sa bhliain 1983 bhrán an Geological Society of Virginia go posthumously an luach Saothar Harland ma cheanthár as runní achíochtaí suntasacha le tuiscint hidriolaíocht karst. Lach mé leis an luach Saothar har cheann, ag seasamh I seamra láinte éilethe agus oifigí, ag caitheamh an gúna simplí céine a chaime I gcónaí. Agus dúirt mé, ní raibh an luach Saothar seo ag teastal ó Silas Crenshaw. Bhí sé ag teastal uaidh duine a bháin éisteacht. Tá áthas orm gur mise an duine sin. Fuair mé bás maidin san earrach I 1985 in ís 50 aniu. Ní sóga ná mar bheallam.
ach bhí na blianta an gnach ina mblianta crua, ina mblianta macánta, ina mblianta a úsáid cónlacht go hiomlán. Fuaisiid mé sa gáirgin, ag clúine in aice le balla an artán, má lámha sa talamh, an clár ag rí soléir, agus fuair díreach fiche tráid hiúl. Dúis mo anian gur cosúil gur stad mé chun sasa, agus gur hocraí mé famacht. Tá an clár fós ag sríomha. Níor stad sé riamh. Ní in thriomaigh, ní in tuile, ní in na géimhrí is crua, ná na samhraí is teá. Tá ferm gnach cá á rachtal anois ag minian inian, a bhfuil súla mo cheann-háthar agus mo Uairteacht eici, agus a thathars babhach millis le focail. Tá an uamh oscailt de chúirteoirí. Saláirteann an acra uisce don leann fós. Agus bhela an tí uisce spotte í alachlach le lámhtheasta Harlan Jessup I 1913. Tá obairste bháin a deir, gach rud a dabhla mé faoi héal. An rud a tucan daoine neamhlóchfar níor éach siad faoi. Mar sin ba bhailim rud éigean a churát. Cad a dúirt daoine leat atá neamhlóchfar fúd. Cad iad na tríocha acra de charraig atá ort. Cad é an Oidhreacht strachailt. Cad é an Oidhreacht rudaí a bhfuil cuma rud a bí orthú nach bhfuil tú dúgtha isteach go fóil. Cad atá ag sreibheh faoi rúncla de héal nach bhfuil aimsithe agat, mar dúirt gach duine timpeall ort nach raibh éon rud ann. Mar seo a bhfuil is agam. Iad siúd a ghreannan I gcónaí, iad siúd nach bhfuil dúgtha. Feiceann siad an drúncla, an charraig, an bochtainnacht, an gúna íosaachta, an díleachta, ina seasamh ina néanaad cóil an tiomra cuairte. Agus ceapann siad go bhfeiceann siad gach rud. Ní dhéanann siad. Ní dhéanann siad riamh. Is é an drúncla an cuid is lú simúil de éon fia sa talón agus déon duine. Dig níos daoine. Tá an tuisce ann. Tá sé ann I gcónaí. Tá sé ag fannacht le duine éigin, dútrachtach, fanneach agus cróga go leor chun neart a dhéanamh den ghleann agus tosú ag bogadh clocha. Má bhí an scéal seo ag ahandas leat, má chuir sé I ciumhne duit, go mbíonn na rudaí a dhéanann daoine magadh go minic na rudaí is tábhachtaí. Brí síntús le haghaidh tuilleadh scéalta faoi dhá daoine a daimsí rudaí neamhghnácha sna háiteanna a raibh gach duine eile tar éis éirí as. Níl do tríocha acra de charraig ina joke. Is tú siad. Pasig ag tochailt.